Hey ciao zusammen, me legr chi scho dalla parteida Ti Minisguard d'oz. E tot ils ameis d'animals pon ussa selegrar, perche che in l'emissiun dad oz stattan precis sezs al center. Nus declarain perche chi animals van insomma ad alp, scu chi questas chioras gidan ti combat encunter il fi Hum, Fabiola! E nus giain a Vacel Tschir. Allez, allez! Allez, allez! Entschavant gist cun quels animals chi han ussa in nundetg lung viadi davant els. E zvar magna quel viadi radund 100.000 tiers digl uigl enfin sin l'alp. Che capeta minch'on enturn quest temp? Vachas, nursas e chioras tots èn dalla parteida, damai in'entira massa biestga. E credal po ina lunga tradiziun da plis tschentaners dils purs e vegn perquei era adegna festivada endretg. Franc vez er schon fatg stem chi surtot cura ch'igl è temp da turnar anavos dall'alp en las vachas adegna ornadas cun bellezza plompas e flucrs. Ma avant che tuot ils animals vegnan no giu per la gronda festa, ston igl eber scu detg gl'emprem eda ecr via si. E quei vala er per la vacha Alma. Vus as dumandais probabel cu me che mias collegas ed eir gens sü per quista stipüra. Que's nempe stantus ed eir mel sgür. E giò intuorn vschinauncha vessa bain üna pruma erva fras-cha e gustusa, ma ün as disch: Il past e las ervignas sün alp, quellas gustan auncha bger melder. Già pervi da quellas cunvegna dad ir sü per la muntagna. E sche nus magliessens giò tuot il past fras-ch chi giò intuorn vschinauncha già uossa, allura nu vessens nus avuonda da maglier d'inviern. Perquei fem ils purs uschè bger fein scu pussibel durant che nus essens ad alp, perche nus hegians reserva per l'inviern. Quei ein denton buc las sulettas raschuns daco ch'ils purs lain ir ad alp la biestga. Pervei dal pastg l'jarva fina d'alp dattan Alma a sias collegas e meglier latg. O da quel datti lu il caschiel d'alp ch'ils purs san vender bein. E quei dat raps. E raps survegnan nos patrums er dalla Svizra. Per minchüna da nus ch'els tramettan ad alp. Per ina vul la Svizra ch'els purs produceschan carn, latg, caschiel, pigiada ed aunc bia auter per ses habitonts. Schioc stuessen nus cumprar tot dad autras tiaras. E dall'autra vart vul la Svizra era promover ch'els purs tgiran las pastiras e cuntradas. Els savessan er simplamain lascher a nus giò intuorn vschinauncha e oramai cumprer fein per l'inviern sche nu basta. Que nu füss però bun per las Alps. Sche Alma e ses collegas massen buc pli ad alp, lu carschess tut en. Suenter in pèr onns vess mo pli caglias e pegns cheu e buc pli da quellas bunas jarvas. Il bun chajöl d'alp, quel nu dess alura neir na pü. E da do aunch'ün avantatg cha nus essans sün alp. Ils turists, quels vegnan eir gugent speravi, chi per cumprer ün bel töch chajöl e chi per fer üna fotografia. Er ultra sei mond han ils nos ameis sen quatter chommas pensums fitg importants. Als Stats Unids dall'America per exaimpel protegian chioras ils abitants da fis. A zvar cheu ella regiun entuorn il marcau Sacramento. Lur habitonts ston savens temer da fiugs d'uaul, perquei ch'il funs ei fetg schetgs. Las radund 400 cauras ein engaschadas per migliar tut il past sec che savess spert s'envidar a cuschunar in fiug. Engaschau han ellas l'interpresa che furnescha electric alla regiun. Quella metoda es dafatta pü favuraivla sco far quai cul tractor. Ellas fan quei mintgamai da tier las lingias d'electric, ad ellas fan quei bia pli exact ch'ins savess far cun in tractor. Ils habitants ein leds dallas visitas. Per nus ein els fiugs schon in grond quitau. Tut quei che nus savein far encunter ei fetg bien. Las cauras ein en viadi e maglian tut quei che pon en differentas parts dil marcau e gidan aschia da cumbatter ils fiugs avon ch'els ein insumma cheu. Damai animals ein gronds gidanters di carstgaun. Ma cun els ins sa er vegr detg legher. Per exempel che val gir sin ina vacha. Ja, propa. I dat schizunt cursas schinumnadas vachalchedas. Gliez è dir eminent betg uschè simpel, perché che las vachas sa laschan betg simplamaing manar scu chavals. Gliez ho eir sa fatg aint meis collega avant dus ons tar sia aventura. Nus essan sil Flumserberg en pèr gis avon il grond gi. Also, oggi da quellas vaccas che davos stattan nu in sper l'auter, se ci sesa sissu, allora va quei zac alla quella la cuorsa da vaccas. Oz sono mai seseu sin ina vacca, vai buc idea sco che funziona, ma ciao. So, vegnins ina gasi cheu ad empruar no quei Ferrari. Bien sis tschien kilos, tschun onns. Aber cheu è siu possessur René Curat che organisescha quella cuorsa a Cadadoz in Cuorsene. Wie funktioniert das denn? Jetzt muss ich denn da drauf Du kannst da drauf sitzen und kannst dich da heben. Okay. Und tut das denn der weh oder wie ist Nein, das? sie macht überhaupt keinen Hollerrücken. Sie springt normal, sie beachtet dich eine Art nicht. So, also decorein san un pau la vacca. La Fabiola, eu tegn ella perché la fui bu. So Fabiola. Ella ei mega ruasseivla, also quella ha schau sentir nuot sch'ins ha scarmezzicau. Ist sie tendenziell ruhige Kuh oder sind alle Kühe ruhig? Ja, grundsätzlich sind alle ruhig, aber wir suchen schon für das Rennen schon eher ein bisschen scheucher aus, weil die ein bisschen schneller gehen. Ah, wirklich? Ja, ja. Schnell ist gut, würde ich sagen. Provein quella. Uah! Also ich seigi in fetg bien tip ch'ins tschontscha flot cun els, fa cari cari neve, perquei lu ein ruasseivlas. Ne, al quei bien. Gie, tot vegn bien. Sin tualetta fussen nus oz stai. Ad oz vegni serius per nus dus. Also, schinca naturalmein impurtont. Quei sch'ins va sin cavals ni sin vaccas, sch'ins dat giu ad setschau lu ei quei film segir, aber questa è cheu ina capellina. Vaccas fetschan aunc bugen cun quella cuorsa, gien ils purs. Ella fa l'emprema ancun ad jeu cavalcheschel ni vacalcheschel l'emprema ga sin ina vacca e tremla mo in tec. Purtond è cheu da tener las combas aschi encunter enavos, perché ins ha dapli ch'ins sa setener in tec meglier, e naturalmein setener vida quei cheu. La vacca san aber bugi va dren e seniester, quella va semplamein. Ad ella sa gi, jeu vai buc queidas a dir, lu stat la semplamein cheu, ni che la haga queidas a cuor, la cuorla. Also tgei che schabegia sai oz buc. Bist du bereit? Ich glaube, ja. So, so, Hebe komm. fest. Komm, Fabiola. Allez, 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 allez. Allez, allez. So, Grad ina spassegiada pacifica eri buc, mo la Fabiola ha giu quei dunnas da cuorer attentamein. Finito. Na, che vai bu, Fabiola? Oh, na, bu fui. Mo la ruta prevesida pareva buc da plascher, ad aschia ella semplamein fugida ed jeu vessen far nuot encunter da no quietar. Flottas fatg, ha? Vus veis veu oz ella semplamein fugida or dal, or dal territori, wie so ist sie abgehauen? Ja, ich denke, sie hat genug gehabt. Sie hat wollte retour in den Stall. Normalerweise, wenn sie da ist, kann sie zurück in den Stall und das ist sie sich gewöhnt. Ah, ich meine, non è cool. I cun vaccas, va calcar. La secondo suletta domanda che resta. Fabiola, sasti che ti es buon cavagl? Sasti quei? Ha? Boh. Ella sa bu. Sche budella, ha? Er schi vaseu or legher, per plascher betg empruer da far siva quella chesa. E crei so vainsa giò betg da stgets davos mecs pervia di corona, ma avant curt èn i puspè averts. I dat però er anc otras pussaivladads per vurdar tiers als animals. La televisiun SRF ho per exaimpel filmò durant treis uras schimpans dil zoo a Basilea per vurdar tge che els travaglian uscheia. E questa dumengia datti alura anche il chit dils elefants. Schon anc legher da simplamain saver crudar tiers ad els da chesa anor. Anc pli legher vegni ussa. Ins ha bia gia in agen bogn avert per utschels. Tge chi capeta anc al Peep-Pool vegn emess live sin YouTube durant treis emdas. Ma enfin ussa èn anc paucs utschels nia sperasor. L'inspiraziun per far la schinumnada Slow TV vegn dalla Norvegia. Là han il gia in'entira massa visitas. I sun tuts spanageda chi chi vign anc speras ve las proximas emdas. Damai chi chi ho taimp e gost so dar aint in chit sen la pagina d'internet da SRF. Tant a me per oz, faschè una bella sera, am fin in la proxima e senza vasecr. Ciao zusammen!